Swkango saklaijak tongmani hai kheno tangsalo David Murasingno support khlaiwi damni 14 chaya nwngya karwi achuklaikha Tipra Mothani 47 Ambassa bwkha hasteni Bagma amchaio. Asolo manjakha Tipra Motha achukphang Bijoy Kumar Rangkholno khobwi Tipra Motha bodolni tei kubun adongrok. Asolo kaisa panda khlai Tipra Motha Central Committee ni achukphang Bijoy Kumar Rangkhol saka, David Murasingno support khlaiwi damni 14 chaya nwngya karwi achuklaikha Tipra Mothani 47 Ambassa bwkhakseni Bagmara amchaio hwnwi. Asolo khoroknwi si hai Tipra Mothani adongrok chaya nwngya tongnai hwnwi saka Tipra Mothani Central Committee ni achukphang Bijoy Kumar Rangkhol. Tini tomno twi khe norok gono oborsano achukjak. Tini special sal khlaikha chini bagwi, je tini Ambassa block ni Tripura bisingo bo obono example rikha je ongoing chini Mothani kormi khoroksa South ni David Murasing hinwi boni netritwo o Agartala hoite berao himwi Delhi thangmani. Ano samani mote 9 tarik chwng Delhi o Jantar Mantar o hapnai hai hinwi sao. Tei khana 9 tarik wngnai. Tini rok bo Delhi area le hapkhana. Hai phano UP area Delhi o habwi tongkha, teibo tongo. Tei bini team borok khub kosto wnglai phano bwkha tongthogwi no borok himmo. Khe ani medical check up khlai thangmani Nigrim Shillong o, aphuru borok Meghalaya area bisingo lai twi twi Assam bai kwcharo borok tongo. Khe tini bo onek din kakha, borok nischoi kaham khlaino soknani. Hinkhe emon kuno formalities, official party ni bo norok ongkhordi, norok khaidi, ai hinmani kwrwi. Ang as a president tabukbo obo twi chini kuno diktam kwrwi. Hai phano chini Mothani kormi wngthung, baksa intellectual jodi chini party ni wngthung wngya thung, ang chini hani, chini jatini bagwi ang bo kaisa andolon khlainai hinkhe bo bono chwng mwthak ri maya. Tei bo hai twi no thangkha borok. Thangmani baksa kosto rok wngjak, wnglai kha, hamya rok klai kha, hai rok khna-o. Hai phano onek lama o bui bai malaiwi Assam phano wngthung, West Bengal wngthung, Bihar wngthung, UP, MP rok wngthung, tabuk Delhi o borok, Delhi state o habwi tongkhna, tei Jantar Mantar o khna borok hapnani kok. Ang bo chini jotoni pokkhe o borokno kha kham chwng rohorkha. Ebong Maharaj bo sob somoi monitor khlaio. Chini MLA khoroksa khoroknwi, MDC rok bo jora jora bwtwi borok intimation nawi agogo jate kuno struggler, je andolon khlainai borokni kuno hamya wngya twi yang yang joto borokno borokno nije program o chwng nai tongo ebong kha kaham ma rohogo ebong tamo achievement wngnai obo le uloni kok. Tini Tripura Motha o chwng khlaiwi chwng accord rok ma khlaikha, sign rok chwng ma khlaikha, tabuk hai chwng mankha, abo sanani chini bo kuno record tongmaya kho, accord khlaikha chwng, oboni record tongo, tai oboni aro o accord khlaiwi chini je obotwi botwi Bharat Songbidan ni ai rok ongkha, obotwi rok ongnai, abo specific identity, identification ongya kho. Chini chairman Maharaj Pradyut Kishore abo bo pursue khlai tongo. Delhi o prai bo Delhi kakmai wngwi tongo, aswk besto. Point to point, moment to moment, borok kok salai tongo. Je tini boni bagwi no Bagmara o chini party ni Tipra Motha ni norok je initiative nakha, norok jotono ang kha kaham rio. Norok bo kaisa example ma khlaikha. Tei Tripura onno jaga phano borok bo twi khaithung. Bong borokni local o je nangmani hai tei abo hai ha borok kwbangma ma khlainai, chanani nungnani ma khlainai haiya. Khub humble twi sak sakno khub tola khlaiwi no chwng chini jibon no chwng chengkha. Chwng jokhon andolon khaio, 15 din lagator chwng onoson rok ma khlaikha Agartala ni o mondir, tamo mondir tong Rajbari ni yang, aro rok bo chwng khlaikha, Kamalpur bo chwng 12 ghonta khlaikha, tei onno jaga rok bo khlaikha, norok bo tabuk khlai tongo. Kaisa democratic andolon ni abono kaisa khub effective. Ambasani simi Biplomni kokthum, Chini Khorang.